Oh, assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya kedatangan user bawa Oppo A12 dengan kaca touchscreen atau gelasnya retak. Teman-teman bisa lihat dari atas sampai bawah itu retak. Namun, walaupun retak tidak mempengaruhi fungsinya ya teman-teman. Karena touchscreen untuk Oppo A12 ini berada di LCD-nya. Saya akan lanjut bongkar dulu teman-teman. Seperti biasa teman-teman, untuk membuka backdoor Oppo A12 ini, saya dari bawah ya teman-teman, dari dekat konektor charger, biar lebih mudah saat pembukaannya. Saya akan lanjut bongkar dulu teman-teman backdoornya. Bisa dilihat di bagian mesinnya masih tersegel dengan rapi. Itu yang saya tunjuk, masih tersegel bautnya dengan rapi. Ini menandakan handphonenya sama sekali belum pernah dibongkar atas bawah. Saya mungkin yang pertama kali membongkarnya atau menjebol perawannya teman-teman. Bercanda. Saya akan percepat durasi video ini ya teman-teman, saat pembongkarannya untuk mempersingkat waktu.
lanjut belah gelasnya ya teman-teman, atau kaca gelasnya. Di sini saya menggunakan kawat baja dengan ukuran 0,10 mili kalau nggak salah teman-teman. Di sini saya biasa menggunakan 0,10. Saya akan lanjut seset atau pisahkan dulu gelasnya teman-teman. Maaf ya teman-teman, dalam proses ini saya tidak banyak bicara. Saya akan fokus ke LCD-nya karena kalau terjadi kesalahan sedikit teman-teman, auto nombok. Mengingat saat ini harga LCD cukup mahal. Untuk Oppo A12 ini di daerah saya di Jakarta hampir menembus angka 500.000 teman-teman. Itu buat LCD-nya aja, belum harganya sepasangnya. Makanya user handphone ini lebih memilih untuk mengganti kaca gelasnya saja daripada mengganti LCD full setnya. Saya akan lanjut seset atau pisahkan dulu gelasnya teman-teman.
walaupun handphone ini tanpa gelas touchscreen dan handphone ini masih tetap bisa disentuh dengan baik. Namun saat ini teman-teman saya belum ada gelasnya ya teman-teman. Maksud saya belum beli gelasnya. Ini saat ini cuma proses untuk penggantian maksud saya untuk proses penggantian gelasnya saja atau pemisahan gelas LCD-nya. Saya lagi pesan teman-teman melalui via online, mungkin dalam 1-2 hari ke depan gelasnya akan datang. Sekian dulu video saya hari ini teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Mohon maaf bila ada salah dan kurang kata. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.